Qué, ne coneishetz pas Alonso Chabernon? Mès d'on vienetz? Qu'ei un mercader de vin e gròs de Rochechouart. Mès totun quand même. Ai, e escota, l'aute dia qu'èri a la hauta, a Toar, entà béver un aperitiu d'acerà. Bon, pas hèra bon. Mès tot lo monde que coneishem aquesta istòria, que m'an parlat d'aqueth tipe. E lo pire, qu'aimava tant har la timpona qu'avè dit que lo dia deu son enterrament que seré lo parat d'adaigas a la ganuga, atau. E d'estar dins, saps? Pip, pip, gairet. Mès n'a pas fintat la passa lo Leonce, que t'ac disi, ò per Diu que non, eh. Lo curè ací, que gulè, mès que gulè l'ensotanat. Los quites gahús de, ah, lo jornau, lo paperòt aquiu, là. Paris Match, que s'arrosseguèn dinc ací, entà véder la bèstia. Espia aquiu. Un tombèu en forma de grana barrica, tot de beton, pausat sus arròdas, eh? Un vagon fodre de 100 ectolitres d'aquò, e pausat sus rais! E n'i a pas sonque lo telefòn qui ne podó pas fóter. N'an pas volut. Ah, atau. Que sabetz que lo hilh Chabernon qu'avè un restaurant a Dallas per las annadas 60. Ouais. Ouais. Lo JFK qu'i viengó minjar lo dia on e's hasó escanar dab madama, tots dus qu'i viengón minjar. Lo hilh Chabernon qu'avè dit: «Escota, JF, que vas demorar drin a véder lo digestif.» N'a pas volut. Ah. Que s'averé gahat un bon mau de cap, que t'averé sabut perqué. Paf! Que son fadolhs aqueths Chabernon! Allez, a la tua, Leonce, santat! Allez, a la vòsta, amics! Allez, hòp, que l'avem ganhat aquesta! A tot çò qui avem sudat, hilh de puta. Allez, tè. Que m'acaba la saucissa. Allez.